lullaby's in the night, he won't eventually go away. But if it goes up and nothing changes, that's a shame. She can't do much more than love him every day. Whoa. My mother told her, careful who you trust these days. She followed what she said and everything that she said. She an angel inside paradise in a maze. She doesn't switch sides, stays true to her faith. Whoa, whoa. It's a piece of war zone when she's in my mind. I float things down when she says that she's fine. She's a good girl, always in her prime. She's his world, nothing left behind. So tell me what you wanna do. Said it to her at half past two. After arguments in bedroom, thoughts in her head. Crazy just to think that one day we'll be like that. But don't you all know that life changes like the wind? And that there's some things that you never feel again. So baby, don't you cry those tears. A part of a journey where time is divine. So don't you worry, someday you'll be fine. But if it's all the same, you gotta make it right. These days are all the same, I hope I don't sound lame. The love that's in the night, you won't eventually go away. But if it goes up and nothing changes, that's a shame. She can do much more to love him every day. Whoa. Olha o charuto! Não, mano. Até um pouco, estou aqui há tanto tempo à espera. Eu ia para Santa Cumba, estava de primeira, meti a primeira, depois saí de segunda, então de repente começou a patinar por tudo. Oh, estás a ver muita potência. Eu vi um álbum com isto. Eu quero, mano. Olha, olha. Ui! Original. Faz mais barulho que a 07. Imagina se eu acelerar e voltar tipo a desligar as chaves e meter, acho que isto manda, deve mandar rateiro. Há uns que mandam, não é? Isso eu acho que é mito. Eu te... já vi gajo a fazer. Então faz. Não, que gente tem medo que isto foda tudo. É patinar. Ah, muita pedra. Ai! Se arrasta. Até é bonito o Audi. Pessoal, querem ver como é que se papa um charuto em poucos segundos? Eu vou-vos ensinar. É ter uma 07. O charuto vai à vossa frente, fazem pisca para a esquerda, aceleram a fundo. Até logo! E assim que se papa um charuto. To explore right up in the sky, I need you to listen.